Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái aijja DBR News or torfóttun Rohingya koumor kessú hóbor loiyóre onorar muntu házir óiyum. Foila sátot din Bangladecór kemor mari Rohingya ókkol jenosaidor zulum háiyore toitta sára loiyé de hítarar uore, ziín niki gunda fathi ókkol asé hítarar torfóttun héndilla beca beci zulum ottasar ókkol gorédde híanore dahá za. Goto raitta ziyán niki Camp 3 E block asé de híanor mari kessú ARSOr membar, hás gorí uggúar nam Cáh Alom Merullar, hítar torfóttun uggúa maiyafuar uore beca beci zulum ottasar ókkol goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar maiyafua híbar nam Haluni, bafor nam Abul Kasim, ar híbare beca beci zulum ottasar, sexual assault ókkol goijjé buli hoiyóre hoiyé de híanore yó dahá giyé. Ar endilla zulum ottasar ókkol gorón hían mozlum Rohingya hítara Bormar military zulumore háiyore toitta Bangladecót sára loiyé de héçe yó nizor koume zodi héndilla zulum gorédde óite gile, añára cánti hoçé faiyum de, añárar duk tokolif hoóñtte hótom óibo de, yiánor sinta beca beci Rohingyar kemor mari gorédde híanore dahá za. Ar ódode ARSOr torfóttun ziyán Kuarbil buli hoi asé, híanor mari héndilla uggúa maiyafuar góró furai de félaiye hoódde híanore zana giyé. Ar maiyafua híbattún guragara fuain asé, ar beça zibá asé híba ziyól hánar mari héndilla uggúa besára maiyafuar górore furai de félaiye. Ar yiántun yar age ARSO dde ARSAr dormiyanir mari héndilla fózzat óiye de hóbor híba mutabek Kuarbilor manúic híinore beca beci héndilla dómki ókkol der, tuáñra fara cóo furai de félaiyum héen hoiyóre dómki der buli hoi Kuarbilottún uggúa Rohingyaye DBR or mari hóbor zanai. Ar endilla decór bútore, kemor bútore beca beci zulum ottasar ókkol soledde híanolla iínore bordac gorí nofari, e duk tokolif iínottún honó dhilla azad ói fari né sai buli hoiyóre beca beci Rohingya ókkol doriyar sófor gorí bidecór mari zargói. Héndilla zonor mari kessú Malaysia ozibolla sar, héçe Malaysiaye goilto node de híanolla buliyóre kessú Indonesia mari e bosór 1500 foijjonto manúic Indonesia mari zaiyóre óijje. Ar héndilla óijje de Rohingya híinore Indonesiar hókumot, zibá niki Indonesiar president Joko Widodo hoóde híbar torfóttun goto hailla AP News ore hoiyé de añárar torfóttun Rohingya koum ziín asé híinore toitta tákibolla ejazot diyum. Ar zettót mari din Indonesian public ókkol asé hítara Rohingya koumore bordac nogorér, tarare zaga dito nosar, híanolla buliyóre oinno organization ókkol zendilla niki UNHCR asé, hítarar loi miliyóre Rohingya koumore modot goríbolla buliyóre UNHCR ore dorhás goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar híanot Indonesiar hókumot ar Indonesiar public ar security force ókkol asé de hítara Rohingya koumore hoçé diyóre rakíbo ar híinot hána finar modot goríbolla buliyóre añárar torfóttun razi así, kintu Indonesiar hókumote rakíbo de hoçé yián tarar fáisala buli hoi UNHCR or torfóttun elan goijjé de híanore yó dahá giyé. Ar beca beci Rohingya ókkol héndilla tarar sóforor duk tokolif hondilla de hían, ar tarattún héçe zaite hondilla hodún foicá diya foré, hodún thiañ foicá hóros, ar duk tokolif ókkol hondilla ó, ar rastar mari zaibar cómot háiti loite hodún duk ó, iínor babote yó boyan ókkol goijjé de híanore dahá giyé. Ar héndilla dalal ókkole Rohingya koumore Indonesia, Malaysia foóñsaibolla buliyóre aró beca beci rasta goríbar asé, ar híanolla Indonesiar din niki nevi ókkol asé, inore alert gorí diyé buli hoiyóre Indonesiar president Joko Widodo hoóde híbar torfóttun AFP News ore hoiyé de híanor iyó dahá giyé. Ar héndilla Ruáingga koum din bodin zulum ottasari ókkol hádde héçe, endilla hálotor mazé Ruáingga koum hondilla muckilati óibo, yiánore beca beci muckil asé. Kiyólla hoilé Ruáingga koume azadi tuar, hók tuar, nizor hókor ham goríbo héng hoór, kintu mili zuliyóre ham goríyum e lofzogán Ruáingga koumottún aiyé de hían dahá no za. Zar bote tete goré, mili zuliyóre ham no goré. Ehón só, Folostinor mazé zedún niki mujahéd ókkol, Hamas asé, PML asé, aró beca beci mujahedin beggílin Mosjide Aksar diba storm asé, ibá operation cúru gorí lotiyóre beggílin ettefakor sáte tará hondilla gorí duniyar biṭu ola, power ola din dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, hítarare dahá fabar de híanore onora nizor suke deikkó. Kiyólla iín notija óilde ettefakiyotor ar sóccai ar sóiyir uore tará ham gorér, Allare razi goríbolla gorédde, hétolla duniyar power to power dece tará loiyóre mukabela gorónor mazé fissá zargói de híanore dahá za. Onora dendilla takot ola óibo goi, zettún foijjonto onora ettefakotor sáte ham no goró, ettún foijjonto honókka da torkir rastar mazé zai no faribá. Ar añárar ódode átiyar dóijje de fathi ókkole añára ettefak óiyum aiyó héng hoóde híba no. Honnó dol óiba ar ettefak óiba, razinama ki, strategy ki, kanun bebosta ki, beggíline mili zuli ham goríbar mocora kiyór uore goríbo de hín onora milibólla toiyar óileyo zibá niki alliance gorí dibo de, milai dibo de uggúa mazottu tágoiya hudun tága fore. Ek lombor mazé koum uggúar bútore beggílinore milai raké de, hás goríyore koumor bútoror ziín niki hána finar modot goré de organization, baade koumor dhoóñr dhoóñr businessman, itará miliyóre koum beggílinore ettefakiyot rakíbolla buliyóre ítarar torfóttun goré de, kintu hítara e fath o fath goríyore héndilla goríyore tágedde óite gile koumi moksód ziyán asé yían honóttor mazé loi no faribá, ar honóttot hínor bacódda no faibá de híanore añárar torfóttun buzír. E hazi niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor bútore takot eddúr noóileyo, uitarattú de takot loibolla tarár sáñti diyóre héndilla ham ókkol goittí goittí tará Miyok Bái Mahamé Appuer modot loiyóre Mog bagi edda mili, ziyán niki Pallawa townor mazé Taraingor din biyoha kung zin asé, biyoha híanore guñça kobza gorí félai faijjé buli hoiyóre goto hailla elan goijjé de dahá zar. Kiyólla hoilé Taraingor ziyán niki biyoha asé, yíanottún zedún Arkanor bútore military, militaryr átiyar saman ar force order zedún diya foré, óttun héçe de ar bar direct héttun eçé ki goré de, transfer goré de. Yíanolla Taraing ziyán niki biyoha kung asé, híyan Arkanolla beca beci zoruri, ar hár mikkár códorir din biyoha asé híno héçe de yíanolla, ar direct militaryr larair feeling odda héçe asé de híanolla buliyóre yían Arkanor larailla beci zoruri de híanolla buliyóre Mog bagiye uitarar odda modot loiyóre direct guñça híanore Pallawa ceng ókkol tágileyó Mog bagiye tará direct hamla gorí tará alok goríyore kobza goijjé buli hoiyóre goto hailla Mog bagir torfóttun elan goijjé de híanore dahá giyé. Thaiyam biyoha ziyán niki asé híanore 21 din foijjonto larái goríyore Disemboror 4 tarikká tará kobza gorí baade biyoha kung zin asé inore 10 din 11 rait 45 gónta foijjonto tarár torfóttun larái goijjé, ar larái douranor mazé militaryr torfóttun chemical bomb zin asé, inoreyó beca beci mailleyó Mog bagiye ar TNLA, MNDAA zin asé, ítara bordac gorí héto din foijjonto larái goríyore furafur kobza gorí félai faijjé buli hoiyóre goto hailla elan goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara ódode Thaiyangor maré ziín zaga ókkol, airport ókkol asé, híinor maré ham goríbolla, hamoré kontrol goríbolla buliyóre endilla hamor manúic ókkoló dhakedde híanoré dahá za. Ar ziín niki laráir doranor maré kemikal bom ókkol dengue bum ziín asé, iínoré maronor zoriya maincór sehet ziín asé, iín hótom ói zagói, íba asté asté biyarim ói zagói, manúic íbaré ekkuare mara noforé. Endilla tará din rait bom ókkol maronor baade yó tarár torfóttun Tarain ziyán asé, yiánoré kobza goijjé mani Mog bagi kamiyab ói giyé dé híanoré buzá zar. Endilla Mog bagi baade TNLA baade MNDAA ziín asé, itará militariré sairó dhagottún sibi dóriyóre hámla ókkol gorér, town ókkol kobza gorér, militari gáñthi ókkol kobza gorér dé yiánoré militari hári zargói dé híanoré sai, hás gorí Cina adda Bormar ziín niki sódori rasta ókkol asé, iínoré bon ói zargói dé híanolla buliyóre Bormar torfóttun Cinaré dorhás goijjé dé, átiyar dóijje dé, faáti Miya Bái Mahamud Abbu asé dé, hítara loi añára loi uggúa boiçók búa goró, añára uggúa tará loi razinama gorí fari né sai buli hoiyóre héndilla gorónor baade Cinar torfóttun usong goríyóre goto hailla ziyán niki Cinar hókumot asé, hítarar torfóttun Union State or maré, Union State or ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara loi Miya Bái Mahamud Abbu ettún tin zon foijjonto loiyóre endilla ar nisor tobkar zimmadar ókkol loiyóre yó tarár dormiyani maré mocora goijjé buli hoiyóre, ziín niki Miya Bái Mahamud Abbu asé, hítarar torfóttun elan nogoillé yó militarir torfóttun elan goijjé dé híanoré dahá giyé. Cook and Edam maré bicí zoruri asé dé Lokain town ziyán asé híanottún Cook and Abbu MNDAA ziín niki asé hítarar torfóttun town kobza gorá, militari kobza gorá ziín niki hasarbar cúru goijjé, iínor zoriya Cina adda Bormar ziín sódori asé, militariye 80% foijjonto sódori íbattún faida fade yíanolla buliyóre, iínoré bon gorónolla buliyóre, tará mojbur óiyóre zibá 1027 operation asé, íbaré bon goríbolla Cinaré dorhás gorónor zoriya endilla mocora óiye buli hoiyóre hoiyé. Torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé, zomin hoóde híte torfóttun hoóde, añára Cinaré modot loiyóre Miya Bái Mahamud Abbu loiyóre uggúa boiçók óiye, ar tarár loiyóre endilla mocora goijjé, ar mocora goijjé dé héçe tará razinama, añára razinama loi saiyóre sóiyi dóri aiyédde óite gile ar uggúa aiyédde macor maré endilla boiçók óibo buli hoiyóre militarir torfóttun endilla hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar hon zagar maré hotókkunor maré goijjé híinor babote militarir torfóttun hoiyé dé nái, kintu zibá niki TNLA asé híbar torfóttun héndilla sual goijjé fán añára híinor babote hoi nofarí buli hoiyóre hoiyé. Ar honnó mocora goijjé, hoóñtte goijjé híin añára hoi nofarí. Aij foijjonto, ehón foijjonto lagatar militari loiyóre añára loi larái solor buli hoiyóre hoiyé. Ar PSLF asé dé híba adda TNLA asé dé hítarar torfóttun híinor babote honó hotá nozaníle yó, ar ziín niki Miya Bái Mahamud Abbu asé, ítarar torfóttun dolo óiye dé híinor babote honó hotá kanuni elan namaiyé niyalaiyé dé héndilla nái, héndilla militarir torfóttun hoiyé dé híinor babote Cina adda Bormar ziín niki taalukat asé, iínor maré mockilati solodde híanolla buliyóre militarir torfóttun ekkada niyolibar rasta kucíc goijjé dé héçe saádde óite gile ziyán Cinar Union State asé, híanor maré endilla taalukat goríyore tará dormiyani maré mocora goríyore toitta laráire tiya goráibolla dibá uggúa niki razinama óiye buli hoiyóre hoór híbattún saádde óite gile militariye endilla siyasi babote, sódorir babote ar diplomasi loiyóre tará honó hotá publicly ziti nofaré dé yíanolla, yían hotá tará honó mas kom din Cook and Edam maré asé dé militari ókkol asé, hítara loi, ítara loiyóre larái ókkol soledde héçe. Din bon goijjá mikká ma asé dé hítararé niyalaibolla militari ekkada rasta niyalaiyé dé héen hoódde híanoré yó dahá zar. Kintu ziín niki militari kaunsil ókkol asé, hítara aró ziín niki gáñthi ókkol asé, híinore kobza gorí féle dói gile cúde Naypyidaw mare sairó dhagottún gír diyóre military re maribar héndilla dhor asé de híanolla buliyóre Cinare muntu diyóre dormiyani rakíyóre mamala yiánore hál goríbolla thibilor uore buá gorái mamala hál goríbolla military torfóttun endilla dhak dedde buli hoiyóre hoódde yíanore dahá zar. Kintu Cinaye yó lal kutta cíyalor baide híanolla buliyóre Cinaye ze zite tar loiyóre héndilla taalukat goríbo. Ossó zodi Bormar bútore military ye larái goródde óite gile military loi age taalukat zendilla accíl héndilla rakíbo. Ossó zodi military re háraiyóre public ziti zargói de óite gile NUG loi ódode tará taalukat age zendilla héndilla rakíbo. Ze kiyólla hoilé zendilla óibo goi tarár fozza dere óibo goi Cinar din niki códori asé, iínoré sola foredde Cinar moksód ziyán asé, yián fura ódde óite gile Cinalla honó problem nái de, híanor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattú honó hotá golti ódde óite gile comment goríyore lekíba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.